Зеиншэ жаӏэу щытмэ, дапхуэдэу къызэрывгурыӏуэр фэ? Хэт зеиншэ? А? Адэ-анэ зимыӏэщ. Иджыри сыт жыфӏэну? Адэ зимыӏэжращ. Итӏанэ сыт жыфӏэну? А? Адэра нэхъ зэхьэлӏар? Зеиншагъэр адэра? Адэ зыщхьэщымытыжыр, мис ара зеиншэр. Ауэ дапщэщ хъухукӏэ ар зэрызеиншэр? Балигъ хъухукӏэ, балигъыпӏэ иувамэ, зеиншагъэ щыӏэжкъым. Ар зыжытӏэр куэдрэ къагъэсэбэп ар цӏыхухэм, мыр зеиншэщ жаӏэ, уеплъамэ, илъэс тӏощӏ, илъэс щэщӏ, илъэс плӏыщӏ хъуащ. Е сэ сызеиншэщ жери мэлъаӏуэ. Уеплъамэ, ин, балигъ хъуа. Аращи, ар зеиншэ. Жи, абыкӏэ кӏуэцӏрыкӏынукъым ӏуэхур, ауэ сытхьэмыщкӏэ сиӏэкъым жыпӏэу щытмэ, гурыӏуэгъуэ.